Jadi bapak-bapak yang menjadi tim sukses, ya kan? Kalau marapulai nan ka jadi wali kota, nan ka jadi bupati tu, Pak, nyo biaso-biaso sajo. Kadang-kadang nan marusak acara ko tim sukses. Iya kan? Ha. Lampu urang nyo padami, lampunyo nyo iduikan. Lapiak urang nyo guluang, lapiaknyo nyo kambangan. Nah, jan sarupo itu. Ya kan? Ado urang nan malakukan iko dahulu manuruik Al-Quran? Ado. Sia? Saudara Nabi Yusuf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, Bu? Tapi ndak sadonyo manjawab. Ambo pantun ni ciek deh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah balanjo di Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan maleh manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang salam baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak nan cameh nampak. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Balai Baso, sia ibu-ibu jo apak-apak dunsanak ambo nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doaan sadonyo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Babini duo tadi ndak baaminan, ndak? Sarugo. Amin sadonyo. Mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah. Sungai Kamuyang di Payokumbuah. Urangnyo ramah, elok baso. Tataplah kito baiman taguah. Mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Segala puji bagi Allah yang kepadanya kita selalu minta tolong, baik urusan dunia kita maupun urusan akhirat kita. Ndak ada yang bisa menolong kecuali Allah. Semoga kita selalu dengan amal-amal saleh yang kita lakukan, Allah selalu menolong kita dalam kesempatan-kesempatan hidup yang sangat pendek ini. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Nan ambo muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Godang, Sungai Kamuyang, Kabupaten 50 Kota. Nan kito hormati Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten 50 Kota. Kalau ada lagi yang datang, Datuak Pangeran lah tibo, alun? Alun lah, jalan. Beliau itu lebih dari 10 kali mengundang saya ngaji ke daerah kita ini. Tapi ndak ado dapek giliran Masjid Godang. Jadilah sampai jauah ka sinan, lah dibawa dek Datuak Pangeran. Ruponyo baliau duduak naiak kelas dari 50 Kota kini ka DPRD Sumatera Barat. Tapi sudah tu nyo aniang tu leh. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Mudah-mudahan tibonyo siko. Amin. Nan ambo hormati Inyiak Wali Nagari, Inyiak Wali Jorong, niniak mamak nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Ibaraik kayu gadang manangah koto, ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basamba, bakeh balinduang kapanasan, tampaik bataduah kaujanan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak Sungai Pangunjang ndak ado nan panjua tanah. Kalau ado panjua tanah, itu Inyiak Ngangak namo. Iya kan? Baa mangko tanah indak buliah di Inyiak Datuak Parpatiah jo Datuak Katumangguangan dijua? Umua awak ko kan ndak jaleh, Pak. Maningga urang sumando, anaknyo limo. Mangko jadi anak yatim. Mako sawah pusako tu asianyo untuak maagiah makan kamanakan awak anak yatim tadi, dan adiak awak nan lah jadi jando. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, lai. Jan dijua jo tanah ndak? Nan kito muliakan, alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Semoga ulama kita, dengan banyaknya cucu-cucu kita masuk pesantren, dan tersambunglah kembali ulama yang telah boleh dikatakan sekarang jenis makhluk langka. Harus dilindungi. Ya kan? Caranya bagaimana? Ibu-ibu muda, serahkan anak ke pondok pesantren, nanti setelah tamat, suruh dia ke Madinah dan Mesir untuk kuliah. Itu ka jadi labai lantera sarupo Buya lo nyo tu? Indak. Nasib awak ko ditantuan dek Allah. Iko anak ambo ko kuliah di Mesir, ah. Mudo baru. Sabananyo kan untuak urang siak ko. Tapi dipicayo dek urang 50 Kota jadi wakil ketua DPRD. Lai tabayang di ayahnyo dulu? Indak. Samo jo ambo. Ambo dek nakalnyo maso ketek, iko anak kau ko ka jadi kapalo urang maliang macam. Ha, kan. Iya, iya. Iya kan? Manangih induak ambo, Pak, dikecekan ambo ka jadi kapalo urang maliang tu. Anak ketek biaso ndak nakal. Biaso, tapi kalau lah sagaek apak ko nakal, mati je lah lai. Iya kan? Nakal je lah gaek. Tapi lai balaku doa urang tu, indak, kironyo ambo jadi ustad viral lo tu. Jadi kok nyo upek-upek anak awak di urang, jan kecewa nah. Nan ambo hormati ibu-ibu yang status suaminya masih ASN, itu namanya ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Yang suaminya bekerja di kepolisian, itu ibu-ibu Bhayangkari. Yang organisasi Muhammadiyah, itu ibu-ibu Aisyiyah. Ada organisasi ibu-ibu terbesar di Indonesia ini dikepalai oleh Ibu Tuti Alawiyah, itu namanya Badan Kontak Majelis Taklim. Itu seluruh Indonesia saragam bajunyo. Nyo tatap rami pai tu, labiah-labiah kalau wirid wisata. Kalau wirid di musajik, ndak baranyo dah. Tu bapak-bapak ini. Kalau ado wirid wisata, ya kan, dari siko ka pasisia, ka Pantai Carocok, ka mandeh, atau bantuak samuik tapangkua nyo kalua. Kan? Tapi kalau wirid di musajik, nyo datang se cuci gigi rang gaek. Tapi keberadaan majelis taklim adalah merupakan motivator untuk menggerakkan roda perkembangan Islam di Indonesia dan sangat disegani oleh organisasi-organisasi lain. Hidup BKMT. Amin. Tu ado lo ibu-ibu, sarawanyo sarawa lepis sampik, tu nyo cabiak di lutuik. Baju kaus sampik, itu baju kaus tu jo lampih jo salendang, tapi ndak panutuik dado doh. Nyo kabekan kalienyo, abuak nyo gerakan, nyo cat jo bulu simpai. Iya kan? Atu nyo pakai kacomato itam, tu ado di tangannyo buku ciek, pena ciek. Itu ibu-ibu kapalo julo-julo. Ado ndak di Sungai Kamuyang tu? Kesemuanya ibu-ibu ini kita sebut bundo, bundo kanduang. Limpapeh rumah nan garang, kok iduik tampaik banaza, mati untuak baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tu hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Jan apak tingga-tinggaan nyo ndak. Ibu-ibu ko elok ka awak, Pak. Iya kan? Kok jahek lah ibu-ibu ko, nyo agiah kopi tu bao mancik jak sari, Pak lah mati nyo. Tapi nyo sayang ka apak-apak ko bundo kanduang. Oh, bundo kanduang. Sehat-sehat sajo di. Didik anak gadih elok-elok. Mudah-mudahan anak-anak gadih kita jadi wanita salehah. Kalau dapat kita anak saleh dan anak salehah, lah lapuak tulang jo dagiang di dalam kubua, doanya akan mengalir kepada kita. Tapi kalau anak indak saleh, ya kan? Nyo lagunyo ado batandiang namonyo Indonesian Idol, ah, kalahnyo, ah, manangih lo tu. Iya kan? Tapi kalau mambaco Quran kalah awak, ndak paham nangih tu. Tapi kalau malagu ndak ado gunonyo tu. Iya kan? Lagu ko, Pak, kalau lagu bahasa Indonesia, cinta ke cinta. Pabilo uda ka pulang lah tagaduah uda jo gadih lain, lah lupo jo ranah Minang je. Ha. Maratok panjang je. Banyak nan lain mangainyo jo ditunggu. Iya kan? Pipik indak sikua, jaguang indak sabatang, karih tasisik di pangulu, padang tapacik di pandeka, ayam tabulang di juaro, bana takanduang di nan tuo. Tanyoan ka nan tuo, ambo lah taragak balaki, Mak. Jan malu-malu lo. Bab itu, nikah tu sunnah Nabi. Sia nan tak amuah nikah, kubuanyo batang pisang kalau nyo mati. Jadi, nikah ibadah terpanjang dalam hidup. Ambo lah marasokan bara 43 tahun, Pak. Bang, kok ndak labiah dari itu, matinyo tu ka baa cek ambo. Meninggal beliau. 43 tahun tu, Pak, dinilai ibadah oleh Allah. Jadi, urang nan tak amuah nikah, kurang ibadahnyo ciek nan panjang lo tu. Jadi, nan ma nan alun nikah, bisuak nikah lah lai. Manyasa awak kalau ndak nikah tu. Tapi kan labiah-labiah nyo tanyo dek malaikat nanti. "Bang, kok ndak nikah ang?" cek. Ah, jawek awak. Iya kan? Karajo ado, pancarian lai. Sadangkan labah lai nikah lai. Labah. Iya kan? Lai nikahnyo. Tu karo. Iya kan? Aku awak urang. Labiah-labiah nan ka bajabatan. Kalau ka bajabatan harus ado pandampiang. Ambo tu bukan ndak sato, ambo mausul jadi presiden lah, Pak. Batu bini ndak ado. Sia nan ka jadi ibu negara? Adek kawan makareh-karehnyo ati, Pak. Kan? Ini kaum muslimin. Iya kan? Lai sehat, ibu-ibu? Kaji awak malam kini, ambo tadi baota jo Pak Ketua di musajik. Musajik awak ko samo na desainnyo jo musajik Raya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Indak pakai tonggak di dalam. A kauntuangannyo, banyak jamaah tamuek. Caliak di ibu Masjid Nabawi, Masjidil Haram, kan banyak tunggaknyo. Sahinggo saf awak putuih-putuih dinyo. A ko musajik rancak bana. A diagiah namo Musajik Godang. Karano memang gadang ukurannyo. Iya kan? Ambo caliak ka ateh tadi, ambo kalau tibo di musajik baru tu, Pak. Iya kan? Sudah ambo caliak di dalam, ambo caliak kalua. Kiro ado nan bantuak rumah tabaka ciek menaranyo. Kecek ambo ko tabaka, kironyo alun sudah lai. Ah, malam kini kecek Pak Pangurus, tolong sambian, Ustaz. Jamaah lai banyak, kecekan ka jamaah ko 500 ribu sorang salah, Mak. Iya kan? Ah, itu banyak dapek pitih malam ko, Mak. Kalau ambo, ambo kalau bajanji kito sadonyo, Pak, 500 ribu sorang, sadonyo, ambo sato ciek. Iya kan? Yo, ana, Pak? Ya kan? Ha. Para jamaah, yakinlah, arato nan dibagi untuak jalan Allah, sapangatahuan ambo lah 72 tahun umua ambo, Pak. Indak ado urang pamurah tu nan jatuah bangkrut, diganti dek Allah baliak. Jadi, kito jan manyangko sadakah ko upahnyo pahalo sajo, indak, Pak. Pahalo tu untuak kudian tu. Pitih awak tu diganti dek Allah. Iya kan? Nah, diganti dek Allah baliak. Mudah-mudahan batambah-tambah rasaki urang Sungai Kamuyang. Bapak-bapak nan datang dari Andaleh, masjid tetangga, musala tetangga, datang malam kini, ambo yakin nan datang ko pastilah mandanga ceramah ambo di YouTube. Yo. Nah, kini ustaz tu datang ka Sungai Kamunyang. Ah, pasti ibu-ibu mandoa, "Sehat, sehatlah ustaz tu," cek. Kalau iyo ingin ustaz tu sehat, jan aia putiah ko sajo diagiah, buek teh talua. Iya kan? Nak tambah jo gizinyo. Urang gaek diagiah aia putiah dingin tu tadi, ha. Iya kan? Ha. Bara balinyo teh talua tu nyo. Iya kan? Ha. Supayo nyo sehat. Ini apa? Jauah kadai teh talua siko. Kalau jauah, biasolah. Alah, Mak. Mudah-mudahan ambo sehat sajo. Amin. Jadi, kalau kito bainfak, basadakah, itu diganti dek Allah pitih tu baliak. Ado urang manggaleh miso, Pak, di Padang, tahun 85, nyo manggaleh miso bagarobak lah. Urangnyo urang Pulau Jawa, tingga di Palinggam. Iyo, Allah ka maagiahnyo rasaki, Pak. Manggaleh miso iyo jo nyo, tu nyo cubo mambuek bumbu. Ah, laku bumbu tu. Akhianyo nyo bali tanah di Tunggua Itam, nyo buek lah pabrik gadang. Ah, bumbunyo tu sampai ka Thailand, sampai ka Malaysia, sampai ka Brunei. Dalam maso 15 tahun, Pak, kayonyo. Nan manggaleh miso tatap. Anak buahnyo manjojo nyo garobak. Ah, nyo rehab lah musajik di tampek nyo tingga tu. Nyo rehab abih, Pak. Namonyo musajik tu Musajik Amal. Baa caronyo dinyo, Pak, nyo bao tukang dari Jawa 10 urang. Mambali bahan inyo. Iya kan? Ah, tukang tu karajo siang malam, Pak. Nan karajo malam, lalok siang. Nan karajo siang, lalok malam. Urang Jawa jadi tukang, Pak. Ndak ado maisok-isok tu sabanta. Urang awak minum kopi maisok. Labiah-labiah karajo harian, ndak barensua karajo tu. Jadi, nyo ndak amuah maagiahan pitih ka pangurus tu. Nyo bali bahan, kemudian nyo bawa tukang dari kampuangnyo. 3 bulan selesai, Pak. Barapa ongkosnya Masjid Amal Palinggam itu? 100 miliar. Iya kan? Bansaiknyo sudah tu, ndak. Batambah kayo, batambah laku bumbunyo. Nyo rehab lo Musajik Raya Pasa Gadang. Dakek itu jo, Mak, ciek kelurahan tu nyo, Pak. Musajik Raya Pasa Gadang tu lai badagok, tu nyo apo sajo, nyo pabaru tu. Nyo tambah ornamennyo. Tapi abih jo pitih 30 miliar. Sudah tu nyo caliak lo musajik lah usang di Pamancuangan. Sinan nyo tu nyo, sekitar itu jo. Nyo tuka abih lo musajik tu. Itu ukirannyo tulisan Arab, wah, tapi jo tembok. Tembok tu jo sendok nyo buek di tukang tu. Timbul. Bukan batempean. Jadi tembok ka langsuang nyo ukia. Atu baduo tukang itu samalam. Kini nyo bangun lo surau batu namonyo. Lah sudah lo surau papan. Entah barapa dia membangun masjid di kampungnya, entah barapa dia membangun pondok pesantren. Ndak pernah dia miskin. Nah, tapi kok ado, Pak, batamu jo inyo, Pak? Nyo ndak ado doh. Biasonyo urang kadang-kadang kalau banyak pitih ko kan gapuak. Nyo ndak. Badannyo situ se. Ndak ado tambah-tambah badan tu. Indak lo ganteng doh. Ndak picayo urang inyo banyak pitih tu, Pak. Ha. Kaum muslimin, itu urang Jawa. Jadi, orang pemurah diganti pitihnyo dek Allah baliak. Nah, kali suai awak 500 ribu sorang sadonyo malam kini, Pak. Kok indak bautang ka anggota DPR ko, Pak. Bisuak bayia, jan ndak dibayia. Ndak ado nampaknyo nan mangecek. Lain ndak, dingin angek. Mambana se. Ustaz, bang, kok ambo sato 500 ribu? Ambo dikit tinggi tadi mangaji lah dapek amplop. Ni bapak-bapak kaum muslimin. Lah ambo caliak isinyo tadi sajuta. Iya kan? Ambo agiah 500 ribu ndak baa tu kan? Tapi ambo lah baniaik, musajik ambo dah dibangun lo kini tu. Ornamennyo ditiru sarupo di Madinah. Musajik ko di Pagadang. Bab itu, kawan-kawan kami lah banyak pensiun, Pak. Nan biasonyo Jumaik di musajik perusahaan di Indaruang. Kini lah pensiun. Pensiunan urang BUMN ko ketek, Pak. Jadi, urang BUMN PT Semen Padang tu setelah pensiun, lansuang bagabuang jo PDIP. Ndak partai Mbak Mega doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ya. Kalau pai jo inyo ka Indaruang salat jo ado si oto. Iya kan? Kalau ambo lai tabaliak, Pak, penambahan daya ingat dan penghasilan. Bab itu, kama ambo pai jamaah rami. Terhibur ambo ndak? Walaupun jamaah ko, "Ya Allah, sehatkanlah Ustaz Ristawardi tu, bari jo nyo lah umua, datang jo nyo ka Sungai Kamunyang, lah sudah nyo ngaji ko, kok mati-mati lalai." Ha. Ya kan? Namun ambo lah tahibur jo jamaah banyak. Ustad ko, Pak, sia se ustadnyo, kalau jamaah tu datang batigo lo, atengkak ciek. Atau nyo duduak di suduik sinan ciek, siko ciek, tu nyo salai ubek rangiknyo malakang ka awak. Ndak ado kaji nan ka disampaian tu doh, Pak. Tapi kalau mode iko ko, atau basamangat ambo, walaupun ambo lah gaek. Mudah-mudahan ibu-ibu nan datang ko masuak sarugo sadonyo. Amin. Dari bukik ibu lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, bakumpua di musajik godang. Mudah-mudahan Allah memberkahi semua yang kita usahakan. Amin. Benarkah Allah mengganti uang itu tidak pahala saja? Benar. Itu urang Palinggam tadi, ambo tanyoan tu. Kito caliak nan gak lamo. Tu kan baru tu, Pak. Nan lamo ado minantu Nabi, Utsman bin Affan. Sahabat beliau merangkap minantu. Itu kayo. Kalau ado acara keagamaan, akomodasi, konsumsi, transportasi, hanyo manyadioan. Duo partigo aratonyo untuak agamo. Ada pula menantu Nabi juga sahabat, tapi miskin. Namanya Ali bin Abi Thalib. Tapi ado lo kalabihannyo. Ah, nyo samo jo Bujang Salamaik di Minangkabau. Capek kaki, ringan tangan, alun disuruah nyo lah pai, alun ditagah nyo lah baranti. Ibaraik jari nyo samo jo kalingkiang, wah. Bisa barasiahan cik gigi, cik talingo, cik mato, malincah. Ali bin Abi Thalib. Tapi iduiknyo bansaik. Apakah Nabi berbeda sayangnya kepada menantu yang kaya dan miskin? Tidak. Nabi samo se sayang ka minantu kan, Pak. Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Apak lah, kan lah baminantu kan? Kalau dibaso, Pak, ado urang ko kalau kayo minantu, Sutan Palindih je. Ah, kalau bansaik, setan dibilih je. Jan dibeda-bedaan, ibo ati minantu nan miskin tu. Pisang nan ka kito tueh, nan karabah, Pak. Pisang tagok itu ndak karabah. Iya kan? Ali ini, Pak, sudah miskin, dapek lo cobaan, bininyo sakik kareh. Namo bini beliau Fatimah, anak Rasulullah. Apa kata Ali, "Fatimah, tubuh kita ini tubuh materi. Dia butuh asupan. Kalau malaikat tu tubuhnya energi, ndak butuh makan dan minum. Jadi malaikat tu ndak terganggu mentalnya dengan dunia." Cubolah Apak caliak kini ko, calon-calon wali kota jo calon bupati, lai ado nan malaikat? Ndak ado doh, Pak. Mangko ndak sato nyo tu, Ustaz? Inyo ndak banafsu. Ndak ado keinginannyo. Ndak ka pernah nyo managak baliho tu doh, pencitraan, kampanye, sagalo macam. Inyo maawasi urang tu sajo nyo. Kalau malakukan hal-hal yang salah urang ko, nyo surekan jadi doso. Kalau nan batua, nyo surekan jadi pahalo. Ya kan? Jadi bapak-bapak yang menjadi tim sukses, ya kan? Kalau marapulai nan ka jadi wali kota, nan ka jadi bupati tu, Pak, nyo biaso-biaso sajo. Kadang-kadang nan marusak acara ko tim sukses. Ya kan? Ha. Lampu urang nyo padami, lampunyo nyo iduikan. Lapiak urang nyo guluang, lapiaknyo nyo kambangan. Nah, jan sarupo itu. Ya kan? Ado urang nan malakukan iko dahulu manuruik Al-Quran? Ado. Sia? Saudara Nabi Yusuf. Ya kan? Anak adiaknyo ko ka jadi nabi, ka jadi rasul, bingiknyo. Urang baradiak kakak tu, Pak, bingiknyo jo adiaknyo ka jadi nabi, bingiknyo adiaknyo ka jadi rajo. Nyo tangani, nyo masuak sumua. Ya kan? Iko pernah ditiru dek PKI tahun 65. Ya kan? Takuiknyo jenderal-jenderal ko, Pak, ya kan, yang anti PKI tu nyo dabiah, Pak. Nyo masuak sumua. Nan lahia tahun 65, alun tahu tu doh lai. Kadang ambo se kalas 6 SD baru tu. Ya kan? Ah, ini akibat dengki. Kalau kita dapat jabatan dengan dengki, kita akan menerima kedengkian kita itu nanti dari Allah. Jadi, berjalan salah dapatkan jabatan itu dengan cara yang baik. Jadilah kita pemain yang baik. Kenapa? Karena permainan bukan ditentukan di garis start, tapi ditentukan di garis finish. Ya kan? Akhirnyo kakak-kakak Yusuf tu jatuah bansaik, Pak. Yusuf jadi rajo. Ah, kecek urang, ado rajo pamurah sinan nah, maso-maso paceklik. Iya kan? Nyo mambagi-bagi gandum, mambagi-bagi pitih je. Ah, datanglah urang ko ka sinan, di ma tingga? Yusuf ndak lupo doh, Pak. Jo uda-udanyo nan maniayonyo tu. Iya kan? Tapi uda-udanyo ko lupo. Dari ma apak-apak ko? Dari Mesir. Lai ado jo ayah je? Lai. Sia namonyo? Yakub. Bara urang badunsanak je? Kami nan samandeh sabapak sabaleh. Tapi ado duo adiak kami, partamo namonyo Yusuf, kaduo Bunyamin. Ah, Yusuf ko kami bao bamain-main, olahraganyo makan di serigala je. Ah, baduto je lai, Pak. Padahal nan mananyonyo tu Yusuf tu. Iya kan? Dimakan sarigalanyo, cek. Iyo. Itu manga kami ni, agiah lo lah kami gandum jo, iya kan? Agiah kami gandum jo bareh. Adiak awak nan sorang tu, nan balain bapak, nan balain induak tu mah, lai di rumah. Sia namonyo? Ah, Bunyamin. Kalau apak-apak ingin dapek bareh, bawa adiak tu kamari. Buliah ado lo pambagiannyo. Iya kan? Tibo di rumah, lai dapek bareh nak, kecek Nabi Yakub. Nabi Yakub ko lah buto mah, Pak, dek manangih se. Iya kan? Indak dapek bareh doh, Yah. Tapi kalau dibawo adiak awak ka sinan, nyo suruah di rajo ko, itu dapek bareh, Pak, je. Ndeh, baiko mati lo adiak ang, baiko sarupo si Yusuf, ndak tantu rimbonyo di ma kini. Tapi ati ambo badatak nyo ndak mati si Yusuf tu doh. Beko ilang lo inyo, jalai. Tapi kalau ndak dibawo adiak ko, Yah, ndak dapek bareh awak doh. Anyo izinan dek ayahnyo. Tibo adiaknyo ko sinan jo kakak-kakaknyo ko, lah nyo agiah bareh sababan sorang dek Yusuf. Tibo di adiaknyo ko, nyo suruah dek Yusuf, urang nan magiah bareh ko, nan mambagi bareh ko, mamasuakan gantang ka dalam, kalam karuangnyo, ka kalam karuang Benyamin ko. Gantang ko dari perak, rancak. Anyo suruah satpam mamareso lua. Rajo, yo, ko nan ketek ko mancilok gantang aja. Iya kan? Ndak ado ambo mancilok doh, kecek Bunyamin ko. Akan dalam karuang aja. Wah, harus ditahan. Itu politik Yusuf, Pak. Ah, tapaso adiak tingga sinan, bareh lai tabawo pulang. Tibo di rumah, "Ma adiak nak?" cek Nabi Yakub. "Ndak buliah dek rajo tu pulang doh, Yah. Inyo mancilok gantang," cek. Ah, Yusuf babisiak, "Saya ini kakakmu Yusuf, sekarang sudah jadi raja." Ah, banyak penderitaannyo dulu, Pak. Masuak pinjaro, dimasuakan ka dalam sumua, ah, baru jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo dulu, ah, baru masuak pinjaro. Banyak tajadi kini tu. Jadi hati-hati, Apak, nan ka jadi rajo kabupaten, nan ka jadi rajo provinsi, nan ka jadi rajo kota. Benar-benar amanah lah. Jan sampai dielo KPK. Kalau rajo lah dielo KPK, Pak, tu samo jo kayu rabah. Ya kan? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh. Usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Jadi hati-hati nan ka jadi bupati, nan ka jadi wali kota. Bekerjalah amanah, karena kita dipilih oleh rakyat. Bupati ma nan tinggi jo wakil bupati? Hah? Jabatannyo ma nan tinggi? Tinggi bupati. Bupati nomor satu, wakil bupati nomor duo. Ah, jadi awak kalau ka jadi wakil, ya kan? Jan didahulu-dahului bupati tu. Ambo maaja sajo nyo. Ya kan? Tahu awak nomor duo. Acok lah pacah kongsi sudah tu, Pak. Nan wakil ko ingin lo malinteh bupati, tu ndak amuahnyo tu. Nan mamutuihkan ni, inyo. Ha. Ah, gubernur ma nan tinggi jo wakil gubernur? Ah, tinggi gubernur. Lah iyo tu ah. Ah, kini ambo tanyo lai. Rakyat jo anggota DPR ma nan tinggi? Ah, tinggi rakyat. Ah, tu lai cadiak Apak mah. Kalau Apak kecek anu anggota DPR nan tinggi, ah, ko ndak jalan ginci-ginci. Ya kan? Ba mangko anggota DPR tu jadinyo, itu dek dipiliah rakyat. Mangko inyo harus manjalankan amanah rakyat. Ado anggota DPR ko, Pak, kutiko ka dipiliah, nyo bagi ayat-ayat kursi ka jamaah ko. Surek-surek ketek tu, ah, batulisannyo ayat kursi. Lah duduaknyo ayat ilang, kursi se nyo amalan lai. Itu di Padang, ndak di Payakumbuah ko dah. Ajan sarupo itu. Ya kan? Mudah-mudahan Allah memberikan bimbingan. Berniatlah, saya duduk di sini untuk memperjuangkan nasib rakyat saya di daerah pemilihan saya. Ya kan? Mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk kepada calon-calon kita. Amin. A baa akianyo, Pak? Lah manangih lo Nabi Yakub. Itu baa katonyo lai, lai ka diagiah juo bareh. Indak, Yah, kalau ayah ndak amuah ka sinan. Ya kan? Jadi ambo ka dibawo ka sinan, iyo cek rajo tu. A ciri-cirinyo rajo tu, nyo gagah, Yah. Iyo kan gagah rajo tu, mirip jo adiak awak nan dimakan serigala tu je. Ah, batua lai. Padahal Yusuf tu ndak dimakan serigala kan lah jadi rajo. Iya kan? Cuy tu kalau dangki, Pak, ka adiak kanduang, sabapak. Iya kan? Nah. Penyakit dengki itu menghabiskan amal baik. Lah nyo bawa ayahnyo ka sinan. Iya kan? Nah. Kemudian, nah, kato Yusuf, ah, duduaklah di bawah. Basamo-samo basimpuah. Tu randahan kapalo, cek. Patuah surang tu kalau ndak muah, ndak muah gai bareh. Iya kan? Nah. Alah manunduak urang tu. Ah, tagaklah kapalo baliak. Co uda-uda paratian sia ambo, cek. Cameh urang tu. Kamu Yusuf ndak, cek? Iyo. Jadi mimpi ambo dahulu tu terwujud. 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo. Ambo tanyoan ka ayah, a takwilnyo, Yah? Takwilnyo kalian badunsanak nan ka jadi rajo waang, nan ka jadi nabi waang. Iko uda-uda angko ka puyuak tabaliak sagonyo. Nah. Ah, uda bingik ka ambo, uda masuakan ambo ka dalam sumua. Uda kecek ni makan serigala, baduto se uda. Kalau ambo jahek sabagai rajo ko, ambo pancuang lihia uda sadonyo. Ya kan? Jadi Allah membuktikan bahwa saya akhirnya jadi raja dan saya kaya raya dan saya jadi nabi. Uda-uda jadi pecundang. Tapi kini ambo lah maafkan, uda siko se lai. Kito nikmati sadonyo basamo, awak baradiak kakak. Ah, jadi kalau jadi bupati, jadi gubernur, jan pandandam. Iya kan? Jan pandandam. Iko ado calon gubernur ko nan arogan mangecek, Pak. Iya kan? Nan ka mamiliah awak rakyat, tapi dicaliakan arogan awak. Iya kan? Ha. Ini kaum muslimin. Jadi kito harus randah, ndak randah diri doh, Pak, randah hati. Nabi kan randah hati, itu nan menyebabkannyo terkenal. Iya kan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Nah, jadi mudah-mudahan kita doakan calon-calon ko, Pak Wali Nagari tadi nyo mangecek akhlak. Kalau arogan, nah, rusak tu. Akhlak. Manusia lataknyo masuak sarugo tu banyak, Pak. Dak banyak ibadat tu. Sia nan masuak sarugo dahulu, ya Rasulullah, nyo salat, nyo puaso, tapi akhlaknyo rusak. Itu diparetongan dulu kecek Nabi, ditimbang baliak. Tapi orang salat, orang banyak amal, akhlaknya baik, itu yang dahulu masuk surga. Iya kan? Jadi letak kita manusia ini dihargai oleh Allah adalah karena akhlak. Jadi kalau kita mencaci-caci orang lain, Pak, itu akhlak nan tak ado. Iya kan? Nah, sadangkan kedatangan Nabi ya, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Nah, kito taruih carito nan tadi. A nan ka lamak diak, kecek Ali bin Abi Thalib. Nan ka lamak di ambo buah kurma mudo dah. Dicari ndak ado nan babuah kurma doh, Pak. Taruih ka pasa, ciek lo urang manjua. Ndak bisa lo diago, balinyo sarial. Dikaruak dompet, kiro di dalam dompet tu karatu namo se. Tu ado pitih ndak laku, lah cabiak lo suduiknyo. Apai pulang baliak, lai dapek dah, lai bajanji, tapi pitih ndak ado. Ah, jualah kain ko. Jua ka pasa loak, bali jolah kurma mudo tu untuak ambo. Taruih Ali ka pasa loak, Pak Ibu. Nyo bali di urang kain bekas tu sarial. Sasuai jo bali kurma. Lah bakoyah ali ko pulang, lah basiwa-siwa keteknyo. Supayo kurma ko capek dimakan istrinyo nan sakik. Tapi dalam parjalanan, sabalun tibo di Sungai Kamuyang ko, di Sicincin, ado urang gaek batuak darah bacampua nanah. Batuak darahnyo tu busuak. Ah, katonyo, "Nak, banyak urang tadi nan lalu kamari, ndak ado ambo manolong ambo doh. Mungkin ambo dek busuak ko mungkin. Tolong ambo yo, Nak." Ali ini karena orang taat, akhlaknya baik, nyo tolong gaek ko. "Pak, sakik a, Pak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "A sababnyo?" "Dek parokok," cek. Lai tadanga dek Pak tu? Lai. A sababnyo? Parokok. Jadi, Apak kalau ingin paru-paru rusak, ah, marokok sajo siang malam. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Lai baubek awak, Pak? Jo a ka baubek, Nak, iduik ambo ko miskin. Samo jo basalimuik kain kuyak, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Lai makan apak, Pak? Jo a ka makan, Nak, sajak pensiun nyo usie dek bini ambo. A kecek bini apak, ko ayam ang ndak batalua ko doh lai, barangkek lah ang lai. Iko lah 10 hari ndak makan, tambah lamah badan ambo, Nak. A nan ka lamak dek apak, Pak? Buah kurma mudo, Nak. Lai ado diali? Lai. Lai, picieknyo. Urang rumah taragak jo itu. Tapi apa kata Ali? "Ya Allah, istri saya sakit, tapi dia masih muda. Orang tua ini sakit, usianya dah lanjut. Jadi istri saya tidak selemah ini. Ya Allah, terimalah sedekah saya." Nyo karek kurma tu, Pak, nyo agiahan sakarek ka urang gaek tu. "Pak, makanlah, Pak." Alhamdulillah, begitu masuk ke kerongkongan, kemudian terus ke dalam perut, diolah oleh pencernaan, akhirnya bapak-bapak, ibu-ibu, berangsur-angsur napas orang tadi menjadi normal kembali. Darah ndak ado kalua dari muluiknyo. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di ambo." Lai ka talok dek apak bajalan, Pak? "Insya Allah, Nak." "Ambo pulang lah yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah." "Pulanglah, Nak. Tapi nak kuek na tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kalau awak Ali, Pak, iko iman nan nyo tanyo ko, Pak. Iya kan? Lah diagiah sakarek, mintak sakarek lai. Ang ka dibawa pulang. Tapi Ali ini luar biasa. "Ya Allah, orang tua ini patut dibantu. Maka saya mohon kepada Engkau, nan miskin tu kami, ya Allah, Engkau kayo. Maka dengan kekayaan Engkau, ya Allah, walaupun buah kurma ini ndak ada saya bawa pulang, mohon, ya Allah, sembuhkan istri saya." Tapi Ali ko tatagun-tagun jo bajalan, Pak. Kok dapek bini bacalelek di bibia sarupo peluru Rambo muncuangnyo. Itu ah kecek nan ka nyo kecekan, kain den nan jua tu ndak ado nan bawa pulang. Untuang sajo bininyo ko anak Rasulullah, ko urang Sungai Kamuyang. Oh, lah panjang banyak muncuang. Ya kan? Kan? Tapi tibo Ali di laman, istrinyo ko lah duduak di teras rumah. Lah babaun tangannyo pakai hand body. Kemudian mukonyo lah pakai badak Avon. Tu bibianyo lah sirah lah baitu kecek Ali di janjang. Ah, itu ibu-ibu, laki ka pulang tu babadak. Iko katiak baun kambiang, badan basah dipaluah, gigi balado. Bosan suami ka awak, lai tadanga tu. Inyo ka pulang tu berhias awak. Padusi ko berhias ndak pai kalua doh, Bu, untuk menyenangkan hati suami, bukan berhias malagak laki-laki lain di lua. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo ko? Jan payah mangecek se den. Ibu-ibu dan bapak-bapak, Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Istri sakik, awak bansaik, tapi abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu ndak manusia, kecek ayah doh, Bang. Ayah tu Rasulullah. Itu malaikat nan mauji abang. Tadinyo kan lari yo, Bang, sudah makan korma nan kaduo, iyo. Ka ma nyo? Inyo lari ka tampek awak ko, Bang. Nyo agiah ambo ubek. Ambo mandoa ka Allah. A ubeknyo, kecek Ali. Buah kurma mudo. Eh, di ma dapek dinyo tu, eh? Iya kan? Bang, tarimo kasih yo, Bang. Abang lulus diuji Allah. Mudah-mudahan kito jadi isi sarugo. Memang Ali dan Fatimah itu penduduk sorga, Pak. Karano nyo pamurah. Jadi, ibu kalau ingin masuk sarugo, sudahlah menara tu. Indak kini nah paralu mangaluan pitih, indak lah. Iya kan? Tapi jan 1.000 jo basidakah ka dalam kotak tu, kotak jalan empat limo ni. Tingkek an saketek. 1.000 tu se supir oto ndak amuah narimo ni. Apolai Allah. Ya kan? Ini. Ya kan? Nah. Jadi sedekah memancing rezeki. Bang, inyo bapasan ka abang tadi, apo? Talatak di ateh meja babungkuih jo sapu tangan. Banyak nampaknyo di dalam sapu tangan tu. Apo isinyo, kato Ali? Ndak ambo caliak doh, Bang. Bang, kok ndak dicaliak? Katonyo untuak abang, ndak untuak ambo. Ha, bara lo ka jujur bininyo tu. Kok bini apak, lah nyo kakeh laki apak tibo tu mah. Ko kijang tauik rasaki ko mah, dicaliak a isinyo ko. Tapi Fatimah tidak. Dilihat oleh Ali, kiranya 10 butir buah kurma muda. Ah, ini, itu yang pembalasan Allah yang paling kecil. 10 ciek dibaleh 10. Onde. Bajuluak juo. Agak rancak jo dijuluak tu kan. Rareh jo nyo. Manusia ko banyak masak buah manggih, Pak. Ndak amuah tangga tampuaknyo tu, ah, kalau dijuluak jatuahnyo. Nan masak buah durian ndak bara urang tu. Durian kalau masaknyo, Pak, lansuang tampuak tu turun, jatuah sakali. Ya kan? Ah, ko mujua lai ambo juluak tadi. Ambo doaan juo walaupun bajuluak. Sia nan mambuek teh talua ko, ya Allah, masuaklah ka sarugo jo laki-lakinyo, jo anak, jo anak-anaknyo, jo minantu-minantunyo, ya Allah. Amin. Ya. Minum den ciek lah deh. Teh talua ko kalau dipadia dingin, anyia nyo. Ya, Pak, ya. Jan apak caliak jo, Pak, ko untuak ambo. Nampaknyo kudo nan maelo bendi, itu nan diagiah sagu. Ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan maedang kue ko masuak sarugo. Amin. Ado jaweknyo sabananyo tu, Ustaz? Ado. Kalau apak amuah. Dari Pitalah ka Batipuah, sabalah kida Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai amuah, konon mamakan nan taidang. Iya kan? Nah, lah ambo puaso, makanlah. Ambo sudah mangaji se nanti. Kalau kini lo ambo makan, tu tapi taimpik lidah, ndak jadi ngecek. Nah. Ada yang lebih besar dari itu, Pak. Apa bunyi ayatnya kalau nan tadi itu? "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, maka lebih kecil oleh Allah diberi, nan paliang ketek tu, 10 kali lipek. Tapi ada yang lebih besar. Apa itu? "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Bara dana Bapak Ibu, bia di kampuang, bia di rantau, nan manjadikan musajik godang ko rancak sarupo iko, itu Allah maminjam ka apak jo ibu. Kalau Allah maminjam, nyo bayia ndak? Pasti. Nan galia tu bautang urang, Pak. Kalau ka mautang urang ko, Pak, nyo lunakan giginyo dari lidah. "Deh, tolonglah Da, tasasak bana ambo. Ndak ka lamo Da manunggu, doh sabulan ko ambo bayia." Ah, urang dek ibo nyo salangan. Lah 2 bulan nyo lengah-lengah teh. 3 bulan ndak. Ah, mulainyo kanaan dek urang. Ah, manyarengkang nyo. Sakitu pitihnyo sasak-sasak nah den. Ah, nyo ariak urang nan magiah utang ko lai. Ah, itu kabanyakan manusia, tapi itu ndak di Sungai Kamunyang, di Baso. Ya kan? Galia mambayia utang. Tapi infak, sadakah, zakat, ya kan? Itu Allah meminjam kepada kita. Apa kata Allah? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Maka akan dibalas oleh Allah dengan harta kembali, dengan balasan yang tidak terhingga. Kalau 1 juta, ado ndak angkonyo? Ado. 1 miliar? Ado. 1 triliun? Ado. Tapi kalau jumlahnyo tidak berhingga, bisa diagiah angko? Ndak. Ah, itu balasan nan paliang gadang disadiokan dek Allah. Jadi kalau ado apak nan kayo, ingin sorang manyudahan menara ko, oh, tu ndak tangguang-tangguang pahalo tu. Ado urang model itu kini, Ustaz? Ado. Ambo tunjuakan sajo musajiknyo, yo. Di Piladang ado musajik di ateh tabiang. Nampak, Pak? Atu surang-surang buek, urang Galiameh tu. Atu di Padang Tarok ciek kini, sabalah kida. Nyo tuka musajik lamo, atu urang Galiameh lah tu. Tu di apo ciek? Di Kayu Tanam. Dakek sekolah Syafi'i. Tu urang Galiameh tu, Pak. Sorang-sorang bangun musajik. Kemudian yang besar ado di Padang di Aia Pacah, Masjid Jabal Rahmah, dakek Universitas Baitur Rahmah. Ah, itu Ibu J tu nan mambangun. Induak dek wali kota Padang Panjang dulu. Kini wali kota Padang Panjang tu ikuik pilkada di Padang. Tu Pak Herman Nawas di UPI, sorang lo bangun musajik. Tu rumah makan Lamun Ombak, atu nyo bangun musajik sorang di ujuang Hotel Pangeran. Tu ado lo di tapi lauik Musajik Al Hakim, tu si Arnes. Nan manggaleh kain ko, kain dasar, nyo tingga di Pekanbaru. Itu labiah gadang ongkosnyo tu, Pak, di dam lauik tu. Banyak pitih pandam lauik tu dari bahan musajik. Tapi miskinkah Arnes tu kini? Ndak, Pak. Batambah-tambah tokonyo, Pak. Batambah-tambah urang karajo jo inyo. Ciek se nan tak nyo tambahnyo, ah, bini. Iya kan? Nyo setia jo bininyo tu. Kadang-kadang urang lah kayo, Pak, kan buka cabang. Nah, inyo ndak. Jadi, kaum muslimin, orang pemurah ndak akan pernah, atu urang sorang-sorang se nan ambo sabuik, ako menara ko awak ka mampasamoan. Nyampang kok panjangnyo umua ambo, Pak, sampai ambo kamari baliak nanti, nan menara ko harus sudah, ndak ambo pai se baliak. Ya kan? Sudah menara ko rancak bana ko. Songgak bantuaknyo. Samo jo marapulai kaliang, pi pakainyo rancak. Ya kan, marapulai ko kaliang nyo, Pak. Tapi pakai marapulai tu rancak, gagah juo nyo ndak? Gagah. Sadang tunggua se pakai rancak. Apo lai manusia. Ya kan? Nah, jadi kalau sudah menara ko nanti, musajik awak ko rancak. Sia nan sanang, kito mancaliak. Raso disiram aia mawar nan bak diureh pati santan, kanyang anggota kasadonyo. Musajik yang asri, jamaahnya ramai, banyak salat berjamaah. Itu menandakan kampung itu akan diberkahi oleh Allah. Kita ingin azab atau ingin berkah? Azab tu kalau ambo caliak, Pak, sadatiak sajo, itulah banyak nan kanai. Bacurito awak jo urang Bukik Batabuah di Lasi, Kecamatan Canduang tu, Pak. Galodo nan mambawo batu gadang dari gunuang ka bawah tu, Pak, itungan detiknyo, Pak. Ndak menit doh. Setelah mandarun dari ateh, rrrr, itungan detik. Entah berapa korban. Jadi, kalau Allah maanyuikan gunuang tu sadonyo ka bawah, Pak, Gunuang Sago, Pak, abih 50 Kota, Pak. Gunuang Marapi, abih Agam. Gunuang Singgalang, abih Ampek Koto jo Maninjau. Gunuang Tandikek, abih Pariaman. Ya. Gunuang Sago itu ya. Iya kan? Nah, Gunuang Sago dakek siko. Dicaliak Gunuang Marapi nan galodo tu, Pak, kan ka sabalah ka sinan Sungai Jambu nan parah. Paiak bajalan ka sinan kini, saketek se runtuahnyo, Pak. Pi nagari nan nyo timbun bara kacamatan. Itu kalau Allah tantaranyo lah bakarajo. Tantara Allah di udaro, angin puntiang baliuang, topan La Nino. Ya kan? Tantara Allah di darat, galodo, tanah longsor, banjir bandang. Tantara Allah di lauik, tsunami, ombak besar. Tentara Allah di langit, nan lah kito baco dalam Quran, namonyo buruang ababil. Iya kan? Lapuak badan Abrahah tu jo anak buahnyo, jo tantara gajah tu sadonyo. Sia nan mambomnyo? Buruang ababil. Nyo bomnyo nan berkualitas dari ma? Dari narako. Nan mambawo buruang ababil. Di awak bangau sajo jadinyo, Pak. Nyo suruah bangau putiah tu dek Allah, mambawo kayu-kayu narako, hanyo paserakan di Payakumbuah. Iya kan? Ndak tantu guru silek tu doh, Pak, mati mah. Urang balimo sihia, limo itam, tukang sarang ari. Iya kan? Dukun limo itam, mati sudah. Iya kan? Ndak bisa makhluk ini melawan Khalik. Karena apa? Khalik itu maha besar, maha kuasa, maha perkasa. Nah, aku ado curito ciek, ambo curito niko, lai ndak panek nah ibu-ibu basimpuah? Lai ndak panek nah? Buliah ambo batanyo sabalun curito ko ambo sampaian? Buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se? Lai minta izin ka suami tadi? Lai. Kalau ado nan baru nikah tadi pagi, Bapak Ustaz, buliah pulang. Nah, bab itu, nikah tu sunnah Nabi. Nyo sangko mangaji ko tadi satangah jam, kiro lah biasa sajam. Inyo lah rindu jo lakinyo, nyo malu kalua. Ambo agiah kesempatan, kalau ado nan baru nikah tadi pagi, buliah pulang. Ndak ado? Sia nan kalua beko, sabalun ambo siap mangaji, lai ka namuahnyo wakil ketua DPR. Kito sorak inyo babini tadi pagi. Ditanyoan, nyo ndak mangaku doh. Ustaz alun sudah mangaji, hanyo pai. Lanjut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sungai Kamunyang diberkahi Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi ado di Amerika, ibu-ibu alah pai ka Amerika? Pailah, jan baputa-puta siko se. Samo jo koncek di bawah tampuruang, katonyo. Nan kecek awak lah langik. Isipaknyo urang tampuruang tu kiro lah weh langik lah. Ambo lah pai, Bu. Walaupun pensiun ambo 2 juta, lah sampai ka Brunei, lah sampai ka Malaysia, lah sampai ka Australia. Bab itu, nan magiah SPJ Allah. Nyo garak se urang Minang sinan maundang. Iya kan? Urang ko lah manonton di YouTube. Bisa ka Australia, Pak Ustaz? Bisa kalau jo kapal tabang tu mah. Kalau jalan tu ndak bisa dah, cem. Ya kan? Rupo Australia tu di baliak Piaman nyo, Pak. Ya kan? Paiak ka Piaman, atau baranang lah lauik tu ah. Agak panjang teh, tibo di Australia mah. Kotanyo Perth, tapi nan ambo turuik ko agak jauah ka selatan. Tu namonyo Sydney. Ya kan? Ako insya Allah, Pak, ka dibawo lo dek urang Sulik Aia ka Japang. Kalau bupati pai bakunjuang ka lua nagari tu, Pak, tu uang dinas. Iya kan? Iko masyarakat banyak maongkosi. Iya kan? Pak, ambo kini ado kawan ambo jadi guru bahaso Japang. Kok iyo jadi ambo pai ka Japang. Doaan se ambo sehat deh, Bu. Sehat jo lah ustaz tu, buliah sampai jo nyo ka Japang. Jadi kalau sampai ambo ka Japang, kan ado lo curito itu tadi nanti. Jadi kalau nyo tanyo di urang imigrasi tu, "Ang urang ma?" Dijawek jo bahaso Japang, "Watashi wa Indonesian desu." Tu nyo tanyo jo bahaso Inggris lai. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick." Cek. Golden Stick tu agak tungkek ameh. Tapi itu ndak pernah ambo bawo, Pak. Labiah-labiah kini tambah takuik ambo. Ameh 3 juta labiah. Tungkek ko sapanjang ko, bara ameh tu, Pak. Ambo tingga sajo di rumah. Kok nak mancaliak, Pak, datanglah ka Padang. Iya kan? Jadi, kalau mangarati yak bahaso urang tu saketek se, itu sanang atinyo, mudah komunikasi. Tahun 45, Japang ka kalah lai. Masuaklah tentara Japang ko ka kota Payakumbuah ko. Urang Payakumbuah ko sajak dulu kan lah manggaleh kalamai. Tapi bungkuihnyo kalupak batuang. Kalau kini kan lah plastik. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai ko, "Boli lawan." Nyo itu bahaso siko. Bali lawan. Lai mangarati Japang? Lai? Indak. Mangaratinyo bahaso Payakumbuah. Batuka lo A jo O lai. Pangek, pongek, panek, ponek. Ya kan? Nyo pacik dek Japang ko kalamai ko, nyo tanyo lo jo bahaso Japang. "Kore wa nan desu ka?" Iko kue ibuk ko a namonyo, bahaso Japangnyo kore wa. Ah, kecek ibuk manggaleh kalamai ko, "Ko kalamai ndak nan kore ko doh, Wan, ko nan lombok eh," kecek. Lai nyambuang bahaso tu? Indak. Berang Japang ko, Pak. Ah, cek Japang ko, "Bagero," cek. Urang penjajah namonyo. Ibuk ko ndak cameh ka doh, Pak? Ndak bagulo doh, Wan, basoka cek. Ah, itulah kalau awak ndak mangarati bahaso urang. Nah, tu ciek lai ambo ka diundang dek urang Minang ka Qatar. Tapi dinantian maso dingin, Pak Ustaz. Maso angek ndak talok kalua sinan. Di nagari awak ko paliang rancak, Pak. Iya kan? Seimbang antaro siang jo malam, dingin ndak dingin bana, angek ndak angek bana. Nagari urang, Pak, itu ekstrim cuacanya. Ya kan? Inilah syukur kita jadi rakyat Indonesia ini. Maka kita rawatlah Indonesia ini yang dipercayakan kepada kita. Bapak dan Ibu, rawatlah rumah tangga kita. Berhasil kita di dalam rumah tangga, kita akan berhasil di masyarakat. Lebih dari itu, kita akan berhasil dengan tugas yang lebih besar lagi. Ya kan? Jadi, keberhasilan itu dimulai dari rumah Itu bana nan dipasanan Pak Wali Nagari tadi. Bu, ibu lai tahu panyakik masyarakat kini? Lai. Anak-anak ketek sibuk jo game online. Lah banyak matonyo nan rusak, badarah. Urang-urang dewasa nan tak baiman judi online. Lai apak baco, polisi wanita nyo baka lakinyo, nyo kabek lo nyo balenggu. Nyo lakinyo ko polisi nyo mah. Nyo kabek nyo balenggu, nyo panggang. Atu karano pitih habih dek judi online. Ibu-ibu utang online. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang, vacuum cleaner bautang, laki bautangnyo. A nan ado di rumah bautang sasado. Ya kan? Nyo mudahnyo utang online, pi bungonyo ndak tangguang, sampai mati makan riba. Ah, inilah yang menghancurkan ekonomi, Pak. Apa kata Allah? Hidupkan sedekah, bangun sedekah, hancurkan riba. Jawab tabalik. Suburkan riba, maleh sedekah. Jadi, ujuang-ujuangnyo, Pak, nagari ko kiamaik nanti. Karano dibangun jo pitih riba. Iya kan? Jalan tol nan kito nikmati kini ko, Pak, kan lah sudah dari Duri, dari Palembang, tu kini disambuang dari Pangkalan taruih kamari, nanti digabuangkan jo Bukittinggi malalui Baso. Tu jo pitih riba, Pak. Iya kan? Nah. Dibangun. Jadi kini kabanyakan ndak nyo paretongan dek urang. Prinsip urang ciek sagini nyo, Pak. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali. Nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako kalian samo-samo, ndak awak sorang, kan? Banyak rajo kawan sinan, sia? Firaun, Namrud, Abu Lahab, Abu Jahal. Itu kawan nan nyo piliah dek urang kini, jo praktek karajonyo. Ya kan? Sehingga nagari ko parah, Pak. Parahnyo, dihancurkan Allah ekonomi tu karano banyak urang makan riba. Sampai di ma parahnyo, Ustaz? Ah, bapantun ambo ciek. Lai buliah? Payokumbuah Koto Suliki, koto nampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Jadi di Indonesia ko dokter nan lah damam, Pak. Nah, sia nan ka maubek lai? Iya kan? Nah, tu. Aia tu rusak dari ulu. Kalau muaro rusak, sabanta janiahnyo, Pak. Ya kan? Kalau aia rusak di ulu, Pak, karuah di ulu, baa manjaniahannyo? Ndak bisa. Tapi kalau karuah di muaro, dek gajah manyubarang, walaupun gajah manyubarang, sabanta janiah liak. Ya kan? Di mana-mana terjadi korupsi. Ah, urang terlibat korupsi tu, Pak, ndak buliah nyo maju. Kalau maju, diusutnyo. Tu mangko ketua-ketua partai tu, Pak, ndak ado nan barani doh. Sahinggonyo dapek jadi wakil presiden anak Pak Jokowi. Apak yakin ndak sarupo, sia nan dari Golkar tu? Ah, lupo ambo namonyo. Ah, ya. Nan dari PAN, Zulkifli Hasan. Tu ingin jadi presiden, Pak. Tapi dek nyo lah bakasus. Kan? Nah. Ka bangkek kasus ang ndak? Atau paso urang ko maamin sajo. Ha, jadi urang nan paliang cadiak di Indonesia ko satau ambo, Pak, Pak Jokowi. Nan dahulu nyo kalipekan Bu Mega. Iyo apo ndak? Ha. Tapi urang Sumatera Barat ndak ado maupek-upek ka Pak Jokowi ko doh, Pak. Tahu, Pak, sababnyo? Masyarakat Sumatera Barat ko egaliter. Urang nan mancaci Pak Jokowi kini, sia lo, Pak? Tando lo dek Pak ko. Urang nan manyokongnyo dahulu. Karano kandaknyo ndak dapek jo sasuai janji Pak Jokowi. Inyo nan maupek-upek mancaci Pak Jokowi ko. Urang Sumatera Barat bangko ndak manyasanyo, Pak. Nyo memang ndak mamiliah Pak Jokowi jo doh. Pak Jokowi manang partamo, nyo ndak sato miliah, nan nyo piliah Prabowo. Iya kan? Jo ambo-ambo miliah Prabowo tu. Iya kan? Ambo danga nyo kampanye di tapi lauik tu, Pak. A nan kapatang ko, kaum muslimin, urang Sumatera Barat mamiliah Anies. Tapi Anies dikalahkan juga. Tapi urang Sumatera Barat ndak jadi kalah, ya, kalau kalah, kalah lah, ndak pakai. Presiden Pak Prabowo nyo tarimo, se urang Sumatera Barat nyo, Pak. Mudah-mudahan capek se sehat kakinyo. Iya kan? Nyo agak tengkak nampak dek ambo. Yo, takok pandangan mato ambo ko lah. Ha, nyo ka dilantik lah, mudah-mudahan sehat se capek. Iya kan? Wah, Datuk tu. Yo, doaan sajo sehat tu. Amin. Memang itu presiden awak ditakdirkan Allah, kalau nyo ndak mati malakek dilantik. Kalau mati ndak jadi doh, Pak. Iya kan? Jadi apak nan kini nan kasato pilkada ko, kalau bulek pangana ko, alun tantu lai mati Pak biko samalam. Iya kan? Mati ko ndak bisa diprediksi. Awak sehat-sehat kini ko. Tibo rumah sudah mangaji ko paniang. Ah, nyo bao dek anak ka puskesmas. Sabanta lakek infusnyo, ah, ndak ado lai. Baa dokter? Ah, cek dokter. Kan? Pacah pambuluah darahnyo, cek. Ah, diumuman di musajik ko. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita yang berjubel tadi datang ke Musajik Godang mendengarkan ceramah Ustaz Ristawadi. Tapi pulang ke rumah beliau paniang." Iya kan? Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah malang parasaian nan basuo. Nan baurek layua, nan banyawo mati, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Kini jenazah lah di rumah duka. Sudah salat subuah bisuak, pai awak samo-samo manjanguak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu ibo awak, si anu maningga, si anu maningga, si anu maningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Bisa. Apak jo ibu nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo. Bisa se nan sadang mangaji ko maningga. Bisa ndak? Lai takana Ustaz Zulkarnain sadang mangaji paniang. Tengku Zulkarnain. Ah, maningga kamaru. Makanya kita harus siap dengan amal saleh. Apa saja pekerjaan kita, kerjakanlah dengan baik dan amanah. Mati selalu mengintai. Yang sakit keras belum tentu mati cepat. Yang sehat walafiat bisa mati mendadak. Iyo ndak? Iyo. Pak, buliah Buya tanyo? Apak nan datang kini ko, ado ndak nan raso-raso ka mati malakik pagi? Ya kan? Nyo tandonyo ado, Pak. Ambo kecek tandonyo. Kaki apak dingin, tapak kaki tu jo pungguangnyo, cubolah resek. Kalau lah dingin, ndak lamo tu doh lai. Atau caliak kuku ko. Ambo dulu induak ambo, Pak. Induak ambo. Ah, tandonyo bia ka mati tu. Ambo lah pai mangaji, nyo jo urang rumah lai. Ah, kecek induak ambo, ko nyo ngecek yo tu. Mini keceknyo ka istri ambo. Yo, Mak, yo, biai. Ko kuku den lah itam sakarek ah. Kecek dokter dulu, kalau kuku lah itam sakarek ko, oksigen ndak sampai lai di pompaan, karano HB lah turun, tensi tu turun. Nah, cubolah caliak kuku apak lai ndak ijau. Kalau lah ijau, ah, tunggu sajolah. Tapi ambo caliak wajah-wajah nan datang ko, insya Allah diberikan oleh Allah kesehatan dan dilengkapi dengan amal saleh, dan tetap diberikan juga oleh Allah kehidupan dulu untuk menambah amal saleh. Amin. Ya. Nah. Jadi, urang Amerika tu, Pak, namonyo Edward Kelly. Iko lah kalua di YouTube ko, Pak, tapi lah 3 tahun. Ambo ulang malam kini lai ndak, Pak? Ha. Jadi, nyo malang nasibnyo, induaknyo maningga kaduo-duonyo jo ayahnyo, Jaraknyo 10 minik sajo. Pusako ndak ado nan ka diwarisi, cuma pitih sajo untuak satahun mamakannyo. Lah abih pitih tu, paruik ko paralu diisi. Malamar karajo awak umua 10 tahun. Jadi tukang basuah piriang di kadai nasi, ndak picayo urang. Jadi tukang parkir, alun picayo urang. Jadi garin musajik, alun picayo urang. Ka malamar jadi polisi, awak tamaik SD. Paruik lapa. Ya Allah, izinkan ambo mamintak, ya Allah. Walaupun urang mintak-mintak tu indak badagiang mukonyo nanti di akhirat, tapi ambo tapaso ko, ya Allah, daripado mancilok. Jadi orang kalau ndak cacat tubuahnyo, Pak, jadi urang mintak-mintaknyo, indak badagiang mukonyo di akhirat nanti, tangkurak sajo. Bantuak tu, caliaklah kalau urang manggali kubua, takali kubua lamo, dapek kapalo ko. Amode itu kapalo urang mintak-mintak di akhirat nanti. Urang mintak-mintak di dunia ko ndak urang miskin sajo, Pak. Mintak proyek, mintak pangkek. Ado ndak? Apak nan labiah tahu dari ambo. Para jemaah yang terhormat, kaum muslimin, nampak dinyo lapau, mandakek nyo ka lapau tu. Ado kue-kue dijua urang. Tapi nyo ketuk pintu, urang ndak ado. Nyo ketuk sakali lai. Kalua urang punyo lapau tu, kiro anak ketek baru, umua 8 tahun di bawah inyo. "A nan bisa awak bantu, Bang?" kecek anak ketek tu. Takana dinyo pasan amaknyo baliak, nyo ka mintak mah, tapi ndak buliah mintak-mintak. Ah, katonyo, "Ndak ado doh, Diak. Abang salah ketuk tadi, maaf, maaf, udah, maaf abang, yo." Tapi anak tu arif, Pak. "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif nan paralu, Pak. Ambo kalau sadang mangaji ko, Pak, ado jamaah mancaliak-caliak jam, ambo assalamualaikum sajo, Pak. Nyo ituan jamnyo, atau nyo mancaliak jo ka ambo. Atau tando lah panjang lah kaji tu. Lah bosan nyo mandanga. Jan caliak jam ndak? Malakik curito tamaik ko sajo lah mah. Ya kan? Atau batuak urang sabalik. Awak mangaji jo lai. Itulah kode tu. Ya kan? Ha. Ibu-ibu kaum muslimin, kalau ado awak sudah sumbayang Isya, batanyo suami. Suami ko urang Minang, "Alah sudah sumbayang Isya?" Ah, tahu sajo lah ibu tu. Lalok sajo lai. Kalau nyo tanyo, "Alah sumbayang Isya, Bu?" Ah, lalok lai. "Alah ado aja." Indak paralu disampaikan, nah, ka ujuangnyo dah. Tu ngarati ibu tu. Ha. Jadi urang Minang ko harus arif. Urang Minang, Pak, ndak ado mambungkuak-bungkuak, Pak. Bang ko ndak amuah nyo bungkuak-bungkuak salam, Pak. Urang Minang salam itu sajo, Pak. Bia jo presiden, bia jo sia. Sabab karihnyo di paruik lataknyo, di muko. Kalau nyo ka mambungkuak, harusnyo sentak karih tu, kodang. Nah. Urang lain kan di lakang karihnyo. Atau ko bungkuak-bungkuak. Urang Minang jan mambungkuak-bungkuak ka urang. Kemuliaan orang bukan pangkat dan kedudukan, tapi ketakwaan. "Inna akramakum indallah atqakum." Nyo agiah di anak tadi roti bakar jo susu kambiang angek. Bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh, Bang. Ko sadakah kami. Kamari sajolah abang makan dih, kalau dapek karajo. Lai gak 10 kali nyo ka sinan. Dapek mandeh angkek dinyo. Mandeh angkek ko kayo elok. Jo amak salai anak disarahan sekolah taruih. Ah, masuak ka SMP, taruih SMA, taruih kuliah di kedokteran. Ewok kili ko utaknyo utak minyak, diangekan jalang. Ado utak awak ko utak talua, Pak, diangekan bakunyo. Kaum muslimin, akhirnyo nyo jadi dokter spesialis panyakik dalam. Ndak lamo doh diangkek dek urang jadi ketua rumah sakik ko, direktur utama. Anak nan magiahnyo kue jo susu kambiang tadi, malang nasibnyo, nyo lah gadih mah. Dapek panyakik kanker payudara, lah stadium 4. Lah parah. Dirujuaklah baubek ka rumah sakik Eworkeli ko. Acu itu Allah mampatamu-tamukan, Pak. A kecek workeli ko, "Ya Allah, ruponyo anak gadih nan sakik ko, anak gadih nan maagiah makan ambo dulu, ya Allah. Ambo anak yatim, diagiah dek anak ko makan, Engkau kan tahu tu, ya Allah. Panyakiknyo barek ko, ya Allah, manurut diagnosa dokter. Tapi Engkau, ya Allah, yang menyembuhkan, bukan dokter yang hebat, bukan obat yang paten. Ya Allah, dengan ilmu yang Engkau berikan, saya akan rawat anak ini, akan saya bersihkan jaringan-jaringan kanker yang ada di payudaranya. Tapi tugas menyembuhkan Engkau, ya Allah. Wa iza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Engkau yang menyembuhkan." Hanyo salat tahajud, salat hajat, ya Pak. Satiok salat mandoa. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh lah nyo juluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Sehat anak tadi. 5 bulan dirawat, sehat. Ya kan? Tapi ka mambayia manangihnyo, Pak. Jo a ka dibayia, urang tuo lah bangkrut, rumah lah tabaka. Sadang nyo manangih tu tadanga suaro di balakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Engkau adik kecil 16 tahun yang lalu yang pemurah kepada anak yatim. Engkau beri makan anak yatim dengan roti bakar dan susu kambing yang dihangatkan. Terima kasih ya, Dik. Engkau dulu yang baik budi. Kini nyo baleh dek Allah, Diak." A balehnyo, Da? Ndak mambayia lai doh, pulang lah. Ah, ndak jadi mambayia doh, Pak. Bara kadang, itu akibat dari sadakah. Ah, tujuan ambo mancurito niko, lai tahu Pak ko? Sarupo menara ko capek sudah, lai tadanga dek Pak tu. Jan payah bacurito sajo den. Itu gunonyo pangetuk ati apak-apak. Jan diarok se urang dari rantau mangirim pitih. Urang rantau tu ka jamban se mambayianyo sinan. Awak siko mancorek se ka batang agam. Tadi nampak lo ambo urang tocik. Iya kan? Urang tocik di batang aia, bedanyo di ibuk jo urang tocik di WC. Urang tocik di WC, muncuangnyo nyo tutuik tu ah. Sabab baun tu takuruang. Kalau urang tocik tapi aia, mukonyo nyo tutuik. Supayo jan tahu urang sia nan tocik ko. Alanciknyo tabukak tu lekang tu. Ha, itu bedanyo. Iyo ndak? Iyo. Kenyataan. Ustaz, iyo. Sampai sinan se curito workeli tadi, Ustaz? Ndak. Kiro anak gadih tu ketua, ndak tangguang rancaknyo lah sehat. Ndak ado di kampuang Kamuyang ko urang sarancak itu. Lah bara den caliak jak tadi. Ado sorang. Iko lah banyak nan bantuak taruang bawok nampak. Ya kan? Lah bakarenyuik se muko tu banyak. Ya kan? Akhianyo kanai ati dokter ko nan jadi ka inyo. Dokter ko dek dokter taat, ndak amuah nyo pacaran lo, Pak. Lansuang nyo lamar. Itu yang paliang barasiah. Awak ndak ado buek doso, lamar se ka bini. Pacaran kecek Ustaz Samad, Pak, samo jo kredit Honda 5 tahun. Kredit ko alun salasai, lah rantai tariknyo lah putuih, olinyo lah baserak. Tiok diengkol, trapapapapap. Jadi rancak nikah, sali tadanga di kalian nan bujang-bujang tu. Jan bapacaran juo. Nikah se. Nyo lamar dek workeli ko pasiennyo ko. Nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Minang. Ni ndak, Pak? Ah, kecek workeli ko kok jo baso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak. Kini cinto lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda gilo surang. Kan iyo kanai atinyo tu. Nah. Bu! Oh, Bu! Lai ndak lalok? Buliah ambo batanyo? Ibu sudah sakik kareh. Diubek di rumah sakik kanker 5 bulan, lah sehat. Kemudian ndak mambayia. Sudah tu nyo lamar ibu dek kapalo rumah sakik ko untuak jadi bininyo, ibu tulak? Ah, yo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, awak. Ya kan? Ruponyo pasiennyo ko lah di dalam lo atinyo. Nyo baleh lo pantun ko jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, Bang, iman di dado digoncang. Bang, hatiku dalam hatimu, Bang. Ya kan? Itu tu apa? Ha. Nan bedo cinta ko itu. Ndak bunyinyo. Ah, nikahlah urang ko. Everkelly jo pasiennyo tadi. Ado musala alun sudah di tampek tingganyo, nyo sudah se baduo. Rancak musala tu. Iko menara ko ndak baduo se awak ka manyudahan, tapi kok ado nan namuah ndak baa doh. Ah, basamo-samo kito. Bisa ndak sudah agak 2 bulan ko? Jawab salah, insya Allah, Ustaz, ya. Jawablah. Insya Allah, ya. Dengan insya Allah tu, Ibu, ya kan, Allah akan manggarakkan rasaki untuk Ibu. Memang 2 bulan ko salasai menara ko, walaupun maha. Ambo doaan baitu. Ya Allah, murahkanlah rasaki urang Sungai Kamunyang ko, ya Allah. Nan banyaknyo dapek pitih, ya Allah, gerakkanlah untuak menara ko. Jan manambah bininyo, ya Allah. Ya kan? Ha. Ha, itulah kaji awak malam kini. Ikolah ambo mangaji nan sabana panjang, Ketua. Ndak ado ambo ngaji tampek lain sapanjang. Kalau ado nan salah, yo, Bu, dari panyampaian ambo sajak mulai tadi, agiah maaf ambo dih. Jan disumpah ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpah tu. Kama badan ko ka dibao. Ya kan? Ah, ini para jamaah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo doakan pulo. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'asy syahidin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadza watwi anna bu'dah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ziyadatan fil ilmi wa afiyatan fil jasadi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pesan terakhir, mari kita jaga ketentraman menghadapi kita akan memilih pemimpin. Jangan ada kata yang tidak tegur sapa walaupun berbeda pilihan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membukakan jalan bagi orang yang menjaga silaturahmi dan persaudaraan. Itulah malam ini pertemuan silaturahmi kita di Masjid Godang. Kemudian, apak-apak, ibu-ibu, mudah-mudahan batamu kito baliak di lain hari. Insya Allah, kito mohon ka Allah kito sehat walafiat. Buliah ambo bapantun ciek? Lah abih kue ibu tadi? Alah, bapantun ambo ciek dih. Dima latak jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.